Definitivamente mi ta comparti e preocupacion y e ta un berguensa pa henter pais Aruba. E no ta trata mi partido, no ta mi colega, pero e ta un Arubiano y nos como Aruba ta bay den historia p'e berguensa aki cu lamentablemente partido avp ta pone nos pasa den cu e nombracion di e parlamentario Zievinger. Awor aki nana nos tin un ley caba na parlamento tocante di screening y esey ta un compromiso cu nos tin manera cu nos huramenta otro siman como parlamentario. Pa un tempo mi ta bai ta minister president y parlamentario, pa un tempo transitorio, y e prome compromiso ta pa pasa e ley ey y percura cu señor Zievinger lo worde saca for di parlamento si e logra huramenta. E di segundo stap lo ta e constitucion, pa asina ancra den constitucion tambe cu tipo di cosnan asina no pasa nunca mas. Pasobra mi no ta kere cu tin un rubiano riba pina baranca aki awe cu no ta sinti berguensa di loke cu por pasa otro siman. Constitucion lamentablemente bo mester dos tercera parti, ke mehor nos mester mas sosten den Parlamento. E cambio den Constitucion no ta cla ainda, ke mester no ta algo cu por pasa otro siman of aki dos siman, tin cu cana su caminda pa Raad van Advies. Lamentablemente un otro cambio di Constitucion cu si nos a purba trata den nos gobierno tabata pa ancra Ombudsman den Constitucion, E no a konta ku sosten lamentablemente ni di red, ni di señora Daphne Lejué, ni di avp e no por a pasa. Mi ta spera ku e parlamento nobo ku ta huramentá otro siman por demostrá e madures di por pasa riba diferensianan polítiko i pone interes di pais Aruba na promé lugá. Pero esei ta un prioridat.